okugezaako era nga mugakulembeera akaire kano abataka b'Ebuseeyi mu igoloza lya Nakalama mu district ey'Iganga bagwiremu ekyekango oluvannyuma lw'okugwa ku mulambo gw'omwana omulenzi ow'emyaka 8 Jeremiah Waibi eyabula ku lunaku olw'ebbalaza mu bitundu eby'Emutambala era ng'omwana ono bamwagaine nga mufu ono yabula enakwine idibise era nga bamwagaine mu kibali eky'Enakalama ku luguudo oluva Iganga okwira leetololo nga mufu owaife David Katowa gubyatuukirire ku abandi ku bataka bayinonola ebisingawo. Nze Kasada Shamiru nga nze ndi omu bakolagana ni mama w'omwana yali ali ku mirimu amukubira ati omwana abuze yakungusubira lwa kusatu iggulo sanga 19 yaira yeka yantologetinga n'abaana nti kyekibayirewo ate tubaite kuzaana yatubuzeeko mundi mulala mana ifiri tudi yali yayambayira ati yambayire akatishaati ka bulu nakapala akamyufu wa myaka 8 kumwendawo atandika omuyiga era tubaite twalemererwa nga voice explaining so lwero twafuna amasimu mu kibanda etuli ate bana ali omwana gwazwire nakani gano Ebuseeyi mu kiiko aye mufu okujja okutoka ku mwana nga noyo tufunye ekikanga bwane ntiisa mu kitundu kyaffe kino luvannyuma tuzwire omwana omulambo gw'omwana ayagala mu myaka nga 9 ng'afiirira mu kitundu kyaffe kino kitwidde kyamwese tutwidde buzibu kale soba Katonda ateewo era gano oyisentebe ow'ekitundu kino nga lyala n'abakulembeze nga bakulembera mu isentebe Asumani Gulume baviireyo bayinonola ebisingawo ku nsonga dino. Amawulire ag'okubula okw'omwana oyo twagafuna bwire ku ssaawa 3 ng'abazaire bene mwana banoonizaako nga tibaliimubona batukobera ku twena twatandika omuyigo awo wona twanoonya omwana oyo twatuuka kuno okujja ku mudaamu ed'okuhiru water twadiddululamu amaadi agaalimu nga tulowooza nti omwana oyo yandiba nga yafiira mudaamu omwo twajja okutoolamu amaadi okugamalamu omwana era twalobaamu agaanamu twasigala nga tujja mu maiso n'omuyigo omwana oyo yajja kuni ku isomero yaira yabaako ni baine be yaserengeta n'ab'emanga eyo so baine tibamanako oba yabakwatya tibaidi aye kyeinamiza ine era kyewuunisa omutima ogw'ekikanga ekyo okwagaana omwana ng'oyo atyo nga bamwokiikya bwokye bamukumaku omuliro bati bana ekitalo abantu abalina emitima egy'ekika ekyo